Jeuet brat. Nyan Allah Taala. Nyang geucipta nyang lagèe nyan na hikmah droe mandum. Mandum na hikmah. Cipta tari na hikmah. Geuuji lé Allah Taala bak si tari nyan. Peue na syukuri nikmat Allah. Geucipta yaitu bak ureueng nyang gurahi nyan, boh nyan gurahi. Na sabar bak ureueng nyan. Idza kana sabru murran fa aqibatuhu hulwatun. Meunyoe sabar nyan pahit, maka buahnya kesabaran sangat manis. Soe mantong nyang sabar, syukur ateueh nikmat Allah nyan na hikmah droe. Yoh masa Bani Israel, na yaitu sidroe rumoh tangga, ureueng agam ngon ureueng inong, suami istri. Gobnyan udép dalam miskin, kot gasien. Jadi, yoh masa Nabi Musa. Yoh masa Nabi Musa na sidroe ureueng inong ngon ureueng agam udép kot gasien. Bak simalam teungoh geuéh dua. Kheun lé ureueng inong nyan, "Ya kakanda, wahai abang teusayang, nyoe adinda lôn." Nabi Musa kon gobnyan geupeugah haba ngon Allah Taala nyoe. Meunyoe lagèe nyan, berarti Nabi Musa nyan doa nyang mustajabah bak gobnyan. Nyoe geuseuôt lakoe. Meunyoe meunan hai cut abang neujak bak gobnyan, neupeugah bak Nabi Musa nyoe doa bak Allah tanyoe kot gasien lé. Beugeubri kaya. Geujak di singoh dua geupeugah deuh, "Assalamualaikum ya Nabiullah." "Waalaikumsalam." "Nabi, kamoe kot gasien nyoe, bajèe saboh kot brat gasien." Teuma kiban, neumeudoa bak Allah, hai Nabi Musa, kamoe beukaya, beuna rezeki beuék kamoe keureujakan ibadat keu Allah. Jeuet. Meudoa lé Nabi Musa bak Allah Taala, hana trép geubri kaya lé Allah Taala keupada ureueng nyan, geukheun lé Allah Taala, "Hai Musa, tapeugah bak yaitu suami istri lakoe ngon ureueng inong jih tapeugah lé gata, lôn bri kaya keu awaknyan sithon sagai. Leubeh sithon, lôn tarek kaya nyan gasien gét lom." Jeuet, ya Allah. Watèe ka lheueh nyan geupeusampoe lé Nabi Musa bak ureueng agam nyan, "Hai ureueng agam, geupeugah lé Allah Taala sithon sagai kaya jeuet." Jeuet, alhamdulillah, nyan kot brat ka jeuet sithon. Watèe ka lagèe nyan kaya hana teuthèe ureueng agam nyan kot jari kidok keudroe. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Hai cut abang, tanyoe rezeki kot jai ka." Geupeugah lé Nabi Musa, "Allah ka sithon geubri tanyoe nyoe." Meunoe mantong cut abang nyan, tacok rezeki nyan tapeurgunakan, takeu fakir miskin, tabri keu aneuk yatim. Sayang teuh gob, mana rezeki nyoe tuboh keudroe, teuh geutarek pulang. Oh, jeuet nyang meunan. Nyan, istri nyang budiman, laki-laki nyang yaitu cukup le akhlak nyang dua. Watèe nyan, ka keuh yaitu watèe uroe geupeugöt keudè saboh beuna ureueng fakir miskin jak bubôh keunan hana cok péng bak yue teubiet. Meunyoe na nyang geupeugöt balèe beuna musafir piôh nyan pajoh bu, beuna aneuk yatim, santun aneuk yatim bri péng sabe-sabe peugöt nyoe, peugöt dayah, peugöt nyoe, peugöt jih. Ka keuh bak peugöt-peugöt nyan hana geuthèe-thèe ka leubeh sithon jingok. Ka leubeh 2 thon, leubeh 3 thon, geukalon lé Nabi Musa. Uman, ya Allah. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, awai neujanji lé droen sithon ngon ureueng agam nyan. Nyoe ka leubeh sithon, hana Allah tarek lôn pulang rezeki nyan." Geuwahyu lé Allah, "Ya Musa, nyan hamba lôn nyan, lôn beutateupeue lé gata. Lôn bri pintoe rezeki keu jih saboh sagai. Deungon saboh lôn bri pintoe rezeki sithon lôn bri keu jih, ijih ipeumakmu hamba lôn leubeh nibak 10 boh pintoe. Fakir miskin dibantu, aneuk yatim, ureueng musafir, ureueng musafir, that jai peumakmu. Maka deungon le pintoe-pintoe nyan jibri keu ureueng, lôn pun lôn bri keu jih." Nyan, rupanya, yaitu rezeki nyang ka lheueh Allah bri keupada hamba-Nya, nyan hikmah ada, hikmah ada fadilah. Fadilah ada, hikmah pun ada. Nyan contoh bak tanyoe ureueng geubi geutanyoe cara. Nyan na hikmah cara.